Ang challenge natin ngayon ay guess the name challenge, okay? Okay! Bale, kagaya ng dati, magbibigay ako ng clue kung babae ba yon at kung anong letra magsisimula, okay? Panalo ng 400 pesos. Oh! Talikod muna. Talikod. Oh! Harap na! Harap na! Ang pangalan na ito ay babae. Letter B. As in boy. Go, go. 5, 4. Bea. Bea, mali, mali. 5, 4, 3. Bea. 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 Bea na naman. Bea nga yung sagot na kanina, mali. Ikaw. Bianca. Bianca, mali. Ano mo tama? 5, 4. Bet. Anak? Bet. Bet? Tama. Ano? Tama. Ang galing. 400. 400. Ang galing ah. Silipin mo. Silipin mo. Silipin mo. Ah. Next. Next. Talikod. Ah, harap na. Harap na. Ang pangalan na ito ay lalaki. Nagsisimula sa letrang I. Go! Ayan. Ayan o iyan? Mali. Go! Ivan. Ivan, mali. Ibarra. Ibarra. Tagalog na Tagalog. Mali. Ayon. Ayon, mali. Inigo. Inigo, mali. Ayman. Ano? Aymon? Anong Aymon? Go. Ivan, mali. Ingo, mali. Ibon. Ibon pala yun. Ibon, go. Uy, pangalan lalaki, wala kang masisip. Ay. Alam. Ah? Ivern. Mahirap yun. Mali. Ice. Mali. Israel. Mali. Oh. Iyana. Mali. Iyana? Lalaki, babae. Klasiko. Iyan. Ah, lalaki. Isagani. Isagani. Mali. Ismael. Mali. Isaak. Mali. Isayas. Mali. Ay ba din? Ay, parang talaga yan. 4, 3, 2, 1, 0. Ha? Ira. Ay, Lalaki nga. Mali. Isayan. Isayan, mali. Iban na naman. Mali. Sabi na yung kanina. Bas. Tapos na ako. Hindi, tuloy kasi. Hanggang di mahulaan. Ha? Mali. Hanggang di nahulaan. Go. Go. Ay! Alam ko na! Go. Hanggang di nahulaan, di ko sasabihin sagot. Go. Ano? Isaiah, mali. Ismael, mali. Isla, mali. Hindi. Mali. Mali. Go. Next. Sikat. Go. Hindi alam. Ay! Inigo pa. Mali nga, inigo. 5. Hindi alam. Hindi alam. Ako, alam ko na yan. Ay, go. Ichiro, mali. Ichiro yung sikat nga eh. Go. Tama. 5, 4, 3, 2, mali. Go. Mukha alam na ni Jan na. Iris. Sino ba ay sa atin? Iris. Mali. Ikaw. Mayor ba yan? Yali. Isko, tama. Isko, tama. 400. Isko. 400. 400. Next. Harap na. Bogs. Madali lang yan. Lalaki. Letter D as in dog. Go. 5, 4, 3. Durant. Durant. Mali.
Dylan, mali. Mali. Dami. Dambi, mali. Mali. Tayo mga dami na ba? Dylan na naman. Dylan. Dominic, mali. Dave. Dave, mali. Daniel. Ha? Daniel. Tama! Tama! Ha? Daniel. Tama! Tama! Daniel! Tama, malungkot eh. Tapos biglang masamoya. 400. Tingnan mo kung tama. Tingnan mo yung nakasulat. Oh, Daniel. Next. Talikod. Harap na. Babae. Letter C. Go. Karina, mali. Catherine. Catherine, mali. Letter C. Chris, mali. Ikaw. 5, 4, 3. Catriona, mali. Cassie, mali. Celine, mali. Carla, mali. Cassandra, mali. Kati, mali. Hindi alam. Catriona Gray. Kanina nga Catriona rin eh. Camille, mali. Ang hirap ng mga pangalan nito, mali. Kasi ang hirap. Carol, mali. Kala. Ala na? Kala. Wag ka muna umalis. Mali. Go. Kari, mali. Kari, mali. Carla. Sinabi niyo kanina, mali. Carlene. Carlin, mali. Camille. Mali. Gat. Mali, magugulat na lang yung isa dyan. Go. Lynn. Kathleen, mali. 5, 4, 3, isip-isip. 2. Ha? Corazon na, lalim ako na nun. Luma nun. Go. Ano ba pangalan sabi, di ba? Celine. Celine, mali. Sharon. Charon, mali. Cole. Ha? Cole, mali. Charlotte. Mali. Camille, mali. Candy. Wala na maisip. Karina. Uy, wag ka muna umalis. Karina. Mali. Go. Hindi alam. Hindi alam. Christine, hindi rin alam. Karin. Karil. Letter C. Go, mali. Christina, mali. Carmen, mali. Meron na kanina muntikan eh. Go. Charlotte, mali. Meron na kanina muntik-muntikan na. Pass. Camelia. naging subdivision na. Go. Karna. Ano yun? Kati, mali. Nasabi na yun. Charmaine, mali. Catherine, nasabi na rin yung kanina. Cassandra, mali. Christine, mali. Carmela, mali. Kala. Sabon, naging sabon. Wala. Next. Christine. Hirap nun. Cream. Carlota, mali. Basta magugulat yung isa dito. Catalea, mali. Sino ba yung isa na yun? Sino ba yun? Ha? Mali. Carmen, mali. Charlene, mali. Bali, last na kanina. Last na kay Heart, mamaya, isang ikot pa. Go. Caitlyn, mali. Ano maisip? Katingko. Charlie, mali. Kasi, mali. Wala na, mali. Chris. Go. Last na. Charma. Hindi, last na nga isang ikot. Go. Charm, mali. Isang ikot na lang, last kay Heart. Go. Trisha, mali. Hindi, isang ikot pa. Go. Charmaine. Mali. Go. Ano ba yan? Cesar. Ha? Cesar. Cesa. Mali. Go. Ilala ko na. Go. Sikat din to eh. Karil. Sikat ba? Sikat din to eh. Karil, letter C. Go. Go. 5. Karen. Mali. Go. Wala. Hindi na alam. Hindi naman siya.
Ah, hindi na. Stella. Stella, mali. Jessica. Jessica, hindi. Ses, mali, mali. Go. Wala na maisip. Naubos. Ano? Naging babae, naging laki na. Babae. Go. Ano? Pass, go. Carlina. Ano sa'yo? Ah? Carlina. Ang tamang sagot ay... Colleen. Nagulat yung isa, oh. Pangalan niya sa... Sa isang account. Oh, sa Facebook niya. Colleen, oh. Next. Talikod. Masyadong madali yan. Napaka-imposibleng din yung masagot yan. Letter A. Babae. Go. Mali. Daya. Ashley, mali. April. Puro A. Ayla. Ay, mga pangalan nila. Oh. Anika. Mali. Irish. Mali. Andrea, mali. Angelica. Angelica, mali. Ay, alam ko. Amber, mali. Aika. Aika, mali. Go. Loading. Angelica, mali. Alam ko. Go. Let me please. Alexa, mali. Antoinette, mali. Andrea, mali. Alam ko na. Pass. Pause. Angela. Angela, mali. Loading. Hindi alam. An. Mali. Angelica. Mali. Angeline. Mali. Antoinette. Nasagot na yung kanina, mali. Ana. Ana, tama, Ana. Kuntik na yung kanina, Ana, 400, oh. Okay, next. Talikod. Harap na. Babae, letter B. Letter V, as in victory. Go. 5. Vibory, mali. Vanessa, mali. Victoria. Mali. Wala kang maisip. Bane. Mali. Bane. Vane, mali. Venice. Mali. Valerie, mali. Vana, mali. Pass. Van, mali. Victoria, mali. Venus, mali. Valencia. Mali. Viana. Mali. Vanessa. Mali. Vanes. Vena. Mali. Vanessa. Mali. Vina. Ah? Vina! As in, Vina! Vina! Divina! As in Divina! Sinala kasi ay Vena as in E. Okay, next. Next, talikod. Harap na. Last na. Panalo na 600 ha. 600. Last na. Pero madali lang to. Letter A, lalaki. Go. Anton. Mali. Asher. Inunahan na. Antonio, mali. Ash, mali. Alex, mali. Andrew, mali. Alex, mali. Anong? Letter A, lalaki. Andrew. Mali, Andrew. Angelo. 600 yan, mali. Alexander. Mali. Andre. Mali. Anthony, mali. Anderson, mali. Andres, mali. Ashwin. Oh, hirap nun. Ashwin. Arman. Arman, mali. Alberto. Mali. Asyong. Mali. Ano? Allen. Allen, mali.
Angelo. Angelo, mali. Aaron. Aaron, mali. Adan. Adan? Ba't Adan? Mali. Angelo, mali. Girl. Asher. Asher, mali nga yun eh. Go. Uy, hindi Hindi alam. Aaron, mali. wala nang maisip. Wala na maisip. Anton. Anton, mali. Sagot na yung kanina eh. Go. Zeus. Asus? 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 Mali. Pangalan ng ano yun ah. Laptop pa. Go. Aris. Aris, mali. Alan. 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 Alan? Tingnan mo nga. Wow! Tama. 600 ko na yung 600. Alan, 600. Alan. Alan Richard. 4, 5, Alan 6. Bye-bye! Ang galing ah. Bye-bye!